Father. Thank you. Live telecast. Light telecast. Fadi. Father. Father Joshi. Father Joshi, welcome. Welcome, Father. Fadi. Fadi ke? Sini saat duduk dari yang alma, baru ni alma, kaitu Mumbai, baru ini, baru sisi Mumbai, sisi dunia penan bagai, senjata kopi, saya pakai sisi ada series, ada Black Mumbai, dari sistem series, ada nama Mumbai, ada ini no alma blessing penan bagai, ada no juara ya boleh. Sorry, right, right? Saya tidak ada yang pada Mumbai. Mari kising song. Ke norok nugui mangkana fadeni yaktui ani o alma store, chikonsa store, fadeni yaktui hamari klai doglam phiok rejakha. Ke norok nugui mangkana omong kha chini takhuk ronjit, chini famous JT Esther ani Youngbury Esther phai borok ani dukano belai khano mosangai ri phaika ang o ani o video ni bisingtui chini JT Esther no belai khano hambai khabai hambai ya pharei ribaya ang chana ani khugo kri fiaba ani bakhaw omo ani o sangsaro tongsak ang thuibo pokoi manglak abohai hamba ya phar nam sungo genorok nugui mangkana bini channel ni bisingtui ani of halnok tam tong hingke ang norok no asuk details salia norok bini channel o thangai nugui manai ang ani phalnok tam tong te ani o video ni bisingtui chini jo to Kristo mothani jara ani o phalnok katalo doglam phiok rupanyai chini father ni logi borok no belai kono hambaya pharu tamni hingke norok ni hamari bai norok ni surima bai ani o phalnok buskango agu gui telang manana hnai ang poito khlayo te ang norok no share khainam sungo actually ani o alma store 1996 dumali hatiwo ang omohai phalnok rejak no dugmali hatiwo phia kasaro kwangma reason ni bagai ang muthakai ma tongkha tamni hinmale busarok buchikon
potripot problem ni bisingtui ang phalnok no chalok mani yani bagai busarok ni kulugo kelai tong ma tongkha ani busa kusu belai khno hamya kelai jak ajorawo kelui phuru nge ang ma muthaka nge tabuk belai khno ang khatung jak ani o almastur no tawisa taibesa ang chikon saphano ang taisa chengi mangkha taisa phiogi mangkha nge ang poito khlayo o phalnok ni bisingtui ani nukhung ni busarok no bukha basariui ani celasa kusu nombo ang bono bini yakung tam chanai self independent bono sanamoi ang o phalnok ni bisingtui bono ang bono krak khai ton nam sungo bono phurung nam sung ta male जों jara bumau pharok जों je samung khlaimani abo chini thinang rok ni bagai no जों khlai tongjawo inke abon moi nangon ani o video ni bisingtui jo to chini jara buma bufa hanjaknai rok norok jefrupono je kunu samung khlaike sakni bagai bo khlaidi tamkhai जों jehetu bumau phaba chini thinang ni bagai no जों wanchugui जों नायथक ख्लाय चिनि सामुंनो बसखाङो आगुब रिमा तलांनाय बरकनो फुरुंमान बिसिंतै आबो हायख्लायनो आं आबनबैनो आनि नाहारमुं आनि वानसुमुं हासाल तै कुथुक तंमा बागैनो आं दिनि बेलेखनो आं खातुंजाक आनि ओ फालनक मानमा बागै तै नरक नुगै माखाना अमो Esther belai khno tam chanai ano chuba phaima bagai ani phalno ko phaima bagai ang sak no belai khno feeling blesses bini o phaiman bisingtui ke ang haino hai bono belai khno hambaya pharu jethima nono kai tor hamari khlai ni buskang ni naharmung success sungthung ang kai to ni thani suriwo te o video ni bisingtui joto youngster rok no joto thinang rok no bo ang joto no kai to ni thani diai Esther haike norok samung mane struggle khlai kebangma struggle ni bisingtui success angdi tamni hinmale struggle khlayawi kunu success manglak inke jo to chini thinang norok samung kaham khlaidi buskang agugdi te society wo bumung kaham thung tai next generation kaham samung surungthung abo hai ang jotono no message khainam sungo rinam sungo inke ani o video ni bisingtui ani jo to mare kising song no bo ang request khainam sungo khumlung salka hati wo phaika hangke khumlung o phaika hangke salka hati multi complex of phaidi ani o almastor no visit khlai phaidi norok paithung phayatung to bo nai phaidi abo haiklai ang je mansak ang chaitoknai khumlung mane nok ganao gini chini tiprasa rok jo tono aguliwo thangyawi ani o phalno ko no manthok ruwano hanai ang prayer khayu norok ni thani norok aguli thangkai taisa satung watui tei tam gumu gari bara rok nangya diba hinke abo haiklai no ani ro norok manthok nai hinke norok nugui mangkhana ani o chikon sa channel bo tongo norok ani o channel ani o video rok no hamja khangke ani channel no subscribe khaidi like khaidi tei share khaidi jahate jo to borok ano support khaithung tei buskango ang taibo je ani live tongmani ani norok bai share khaimana nei ang poito khlayo tei ang share khlaiman thung nei norok ni support tei norok ni hamjak ma manei ang bkha mane kotor khlai teibo khom khlai ang samung tangmana nei tangmanai hni ang norok ni support jodi mankha hangke
Hingke abohai klai no iko ang abohai chini o Alma Store 7 July o father ni yakti bai hamari klai rejakha phiok rejakha tei chini Kristo takhuk tei bukuk song ni phaima bai borok ni hamari bai ani omo phiok rimangkha jotono hambai.